Bien celebrado para con el mga supporters del alcalde Rodrigo Duterte del Davao el su victoria para sa bien alto su avante na voto desde el standard bearer del Liberal Party Marojas. Pero si manada con Neste Alegre, tiene también un poco de tamanlingasa acerca de la actitud del elegido presidente, como el conversada y de esta actuación. Na programa del Dateline Teleradio en Dinantes Aga, el founder del Silsila Dialogue Movement, quien ta celebra con el aka 30 año aniversario del grupo, y expresa este semejante observación. Personalidad de man asigun del elegido oficial el kilaya el contesta o man cuento, pero debe considera que él el head of state na mga siguiente mes del de aton país y debe con este corregir. One thing that among the many stories that we will see what will happen, I'm curious to know what is this idea of the federalism that the new elected president Duterte is talking. I'm interested. I don't know what will happen. It's too early to say. Now, saying this, of course, there is a hope, there is also fear. De más temprano, el padre yaman lingasa acerca el ta continua problema ta causa el terrorista grupo del Abu Sayyaf después que este grupo ya anda corta pescuezo del un Canadian national. I hope the new elected president will learn how to have a language that is appropriate. I don't have to comment on this. You know, You're putting it mildly, but I know what you're saying. Yes, because you cannot say a dirty mouth because a dirty mouth comes from a dirty heart, no? So, but there is time for all to improve and to purify. So I wish all the best. Si base na plataforma del elegido presidente Duterte, prioridad di suyo amo el seguridad contra kriminalidad y eliminación del droga, que amo también el esperanza del mga vivientes y debe parte de este el descansa con el mal trabajo de este mga terrorista grupo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.